Aw ka masuan ka neih lai hunte uh le Topa ka sin dih uh na kammalte Jesu min tawh muakin, phatna sungah Kha Siangtho in lungtaina nong got ding lunggulhin Jesu min tawh kong ki-ap uh Pa Pasian aw. Amen. Ai le Kha Siangtho le Sia Sian ahi zongin ah, Sia Nang No ahi zongin ah, amau khutbetna tawh muak khawm hi ni maw. Amen. Hello. Le, vekpi in ah a lem le ding ni in ah, a lem kei le zong tu ciang. Gamsa ten lui tui luang a lunggulh bang Topa nang kong lunggulh hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le biak ding hi. Kong lung Tukik bek tham lo in ah siapa a muak suak hi pah ni maw le. Halleluiah. Halleluiah. Hun pha le damna hong pia i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Kha le guai, nasep tam mahmah kawmkal ah hih bangin ah Pasian adingin ah hun i piak khak nakpi takin ah angtang hangin ah khai ai lam i nei dia. I khantoh nadingin ah i level khatna ahi maw. Ei, a tawm khat a mai lam hong neh lai vo hi a, a mai ah tawmcik khat kikhol ni in ah i lak om takteh vaimim zusai nek bang tawh kibang kei. Lungdam ei, lungdam ei. Tintan i cih pen tua hi pah ei ve, thumanna tintan kal masa in a guai. Tua cianga in tutung pen Topa in ah i pawlpi adingin ah kei le Sia Sian kulsa ahih manin ah, hong samsak ahih manin ah angtang mahmah ung. Ko gel pen pawlpi khat bek tham lo in ah, Pasian nasepna ah zong kum tampi a na kikhawl khin ka hih man un ah, angtang mahmah hi ung. Kei bel hong thei zong om ding, hong thei lo zong om ding ahih manin ah, kei ka min Pau Khan Nang, Nangno ka khualui pen Zampi hi maw. Hih lakah kong theih zong pawlkhat na na om in ah, ia, Nu Lunte pawl bang ko Malaysia ah na na kithei kha uh maw. Pa Nang Tal te pawl bang, Pa Nang Tal bang ka mangngilh thei lo. Nidang ah Tedim pan ah ama mawtaw zui in ah, Manlong tunga zukham a lawmte khat tawh mawtaw pai kim lai ko a tunga kibuan kei cih khawng e. In tua amah mawtaw zuih ka mangngilh thei lo khat maw. Hi in ah Pasian in ah ka nuntakna hong khel in ah zu duh mahmah hun khat lai-a khamtheih a duh mahmah zong sihpih mai ta ning ci-a a khentat a hiang Topan ka nuntakna hong khel in ah tun khamtheih zangte a vei dinga Topan hong koih e. Amen. Hi in ah ka zi Nu Lam hi in ah ta li nei in ah tapa Sumpi, Lunpi, Nunnuam, Niang Bawi, tanu tapa Pasian in ah li hong pia in ah, tua takteh ka pasal tawh tu laitak in ah Pasian in ah tapa 13 hong pia. Tu laitak in ah, khamtheih sangah mi 13 tawh na na om mate. In ah Pasian in ah tua bang in ah ama ding in ah hong kalsuansak in ah, tu laitak in ah Far East pawlpi ah om in ah, Zeng pan in ah a gamla lo minute 18 paina mun khat ah tua tengah kem nei in ah tua tengah khamtheih zangte kem in ah, a vekpi in ah 100 kim bang pha ta in, pawlkhatte a hoih suak om, a na dawn kikkik mah om, a sisi mah om, ahi zongin ah tuate khempeuh ei sep, ei khel theih hi kei mate. Tua ahih manin ah nong phawk hunhun un ah thungetna tawh hong phawk un cih hong gen nuam ing. Hi in ka tate zong Pasian in ah ama sapna ngahsak in ah Pasian nasem zong om in ah ka innkuan un ah tua bang in ah mapang khawm hi ung cih a masa in ah hong gen nuam ing ei. Hi in ah guai, thusin ding i hih manin ah tuni pen Lai Siangtho sim hong tam mahmah ding. In, hih hun nunung sungah a diakdiakin ah i hih theih bangin ah, mi khempeuh in ah lungdamna thu gen ding hun hi ta hi. I nasepna ah zong kigen kawm thei a, i om omna ah kigen kawm thei ahih manin ah, hong bulpat mahmah ding hing. Amen. Bang hiam cih leh midang a gen sawn thei dingin ah bulpat ding hi hang. In ah, i theihsa zong hi ding, a theihsate a ding, gupngah kitelsate a dinga zong, lungdamna thu pen bang tawh kibang a hiam cih leh hong thaksuahsak semsem e. I zakzaksa hi napi in a hianga a thak a thaka Topan thu hong gen hi e. Amen. Khai leh i kipan nadingin ah thu um mi khat in ah asi i nek nam nga om in ah, bangteng ne i hiam cih mete tua i en leng ut hang. Ka siam hia khut lim suai. Khatna ah za ding, zakna a thupi hia? Ei, ya naute na, Lai Siangtho tang PowerPoint ah hong suaksak hen la, tua in ah hong huh hen la. Khatna ah zakna. Za lopi in ah um cih bang om thei dia guai? Om thei lo ahih manin ah, Rom a lian 10, a neu 17. Rom a lian 10, a neu 17. I sim diam, khat, nih, thum. Ei, zakna panin ah upna hong piang thei. Za lopi ah um cih bang om lo. Nidang in ah, Malaysia khawngah i om lai in ah UN te sap lopi ah kithawi a va pai cih bang om ngei lo ai na. Tua man hong sap takteh, za in ah tua i zakna tungtawn a kipai hi. Tua manin ah zakna nambat khatna ah zakna thupi hi. Nihna ah sim ding. Sim ding. Mangmuhna a lian 1 a neu 3. Mangmuhna a lian 1 a neu 3. Khat, nih, thum. Ei, hih tengah simna thupi hi. Ok, Mangmuhna mah a lian 22 a neu 7. Mangmuhna a lian 22 a neu 7. A tamzaw in ah laibu keng hang mate, a keng lo a, ka khuak tawh ciamteh lel ning a cite zong Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah, simna. Tua ciangin ah Joshua a lian 1 a neu 8 ah zong ei Lai Siangtho sungah lungngai ci-in ah, ei ang Kawl Lai Siangtho sungah sun le zan in ah, ကြည့်ရှု, နေ့ညမပြတ်ကြည့်ရှုဖတ်ရွတ်ရမည် ci. Sun le zan in ah a kammal en dingin sim ding ci. Tua ahih manin ah simna khatna ah bang ei ta, za ding, zakna. Nihna ah sim ding. Ok, hih asi tang nih. Hih bel, hih tegel bel pongmanin zang ing a ci tengin na khut ung lam sin ua le guai. Hei. A lang dektak bang mate. Za bek hi lo ding, sim ding. Tua ciangin ah thumna ah kan ding. Lila cin. Kan ding. Sawltakte a lian 17, a neu 11. Khat, nih, thum. Ei, i teng kha, Berea khua mite in ah, Thessalonika khua mite tawh kibang lo in ah, Lai Siangtho pen man maw, man lo maw ci in ah, limtakin ah sit in ah, limtakin ah kan uh hi ci e. Hih siapa gen ahih takteh man lel inteh ci lo. Man maw, man lo maw ci in ah, limtakin ah sit tangtang uh e. A diakdiakin ah hih hun nunung sung bangah thusuak tam ahi ve maw? Gentehna in ah, mawhna mai nading khawng in ah, thu khawng hong kisuaksak in ah, gan khawng hong gawhsak a leh tua pen mawhna mai nading a man lo ve. Lungdam koh nading khawng ahih leh zong thu khat hi in cin. Khel li nei khat dan khat mu ing ci a, mawhna mai nading pen Jesu sisan kicing lo khin ahi na. Amen. Tua ahih manin ah Jesu sisan in ah, tawntung a dingah aman hong sepsak khin ahih manin ah, thumna ah kan ding. Tua takteh lina ah lot ngah ding. Lot ngah ding. Late 119, tang 105na. 11na. 11. I sim diam, khat, nih, thum. Ka lungsim sungah nangma thu ka khol hi cih takteh lot ngah cihna ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian kammal pen i sungah khol ding, lot ngah ding. Tua hi leh dawimangpa'n hong zo lo ve. I sungah Pasian kammal om ahih manin ah dawimangpa'n hong zo lo hi. Pasian kammal lot ngahna a thupi hi a guai. Thupi hi. Tua hi leh gentehna in ah vantung kongkhak ah Lai Siangtho tang 10 na lot ngah kei leh hong kici leh e leh ei pawl bang i ci tam? Sia, nai 2 khawng hun nong pia thei lai dia. Vantung kongkhak ah tang 10 hong lot ngahsak leh a kilehkik i om kha diam mate. Tua ahih manin ah lot ngahna thupi hi. Ngana, a tawpna ah lungngai ding. Late nambat 1, tang 2na. Late nambat 1, tang 2na, khat, nih, thum. Ei, sun le zanin Facebook en en ci ei a, ama thu ngaihsunsun ci ei a. Ok, lungngaihna. Tua ahih manin ah khatna ah bang ei ta guai? Za ding. Nihna ah sim ding. Thumna ah kan ding. Lina ah lot ngah ding. Ngana ah lungngai ding. Hih vitamin nam nga, asi nam nga pongmanin ne ing a ci teng na khut uh hong lamdah vo. Kithei lel ni mate, i nek zah kithei lel ni ei guai. Bang hiam cih leh lungngaihna i cih pen i level hong khangsak e. Pasian hoihna a lungngai lo, ngei lo mite khangto lo hi ei guai. Lungngaihna in level hong khangsak in ah, tanglai in ah Mosi biakbuk bang. Tero. Tero pen, hih biakbuk pen, dei thum in ah kikhen in ah, hih pen dai hi in ah, hih tengah khuam 60 om ahi ve. Hih khuam 60te in ah bang a hiam cih leh, Adam panin ah Jesu pianna Joseph ciang khang 60 pha e. Tua takte, hiah dei khatna ah, van nam thum om in ah, tua takte hiah dei nihna ah meihal, hih tengah zong van nam thum om in ah, hih tengah nam khat om in ah, a vek a gawm sagih pha hi. Khristian nuntakna kal sagih hi in ah, Khanaan gam sungah zong gal nam sagih om hi. Ok, dei khatna ah ni, ni vang, ni in tan in ah, khuavak nam thum om in ah, hih dei nihna ah, paknamtui meivak kivakin dei thumna Pasian vang hi. Tua ahih manin ah kibang lo hi. Tua ahih manin ah hih Tero sungah, hih dei masa ah, sumngo biakna tau om in ah, tua sumngo biakna tau pen ganno, hih tengah hih hun lai in ah, ganno a kizang zit kawng nga miu ci in ah, bawng tawh, tuu tawh, keel tawh, Kawl vakhu tawh, gam vakhu tawh, a zawng pen in zong a biak theih dingin Pasian in ah gelsak ahih manin ah, hih zit kawng nga miu, ganno nam ngate tawh kibia in ah, hih dei masa ah tuikua, hih tengah ganno kikhih in ah, tua takte hih tengah meihal sumngo biakna tau om in ah, tua takte siampipa in ah a khut a sil nading in ah sumngo mah tua hun ah, limlang om nai lo ahih manin ah, siampipa khut a sisan bangte pen tua sumngo tuikuang ah a khut sawp in ah, tua takte tua biakna tau ah, biakna tau tungah pen a nuai-ah mei kici in ah, hih biakna tau pen a kiu tuak ah kiu li in ah khuam om in ah, tua mawhnei mite in ah, tua gentehna in ah, tua buk, tua khuapi pen Pasian in ah Israel gamah khuapi thum koih in ah, Judah gamah khuapi thum koih in ah, bukna khuapi kici in ah, tua tengah mawhneite, gentehna in ah, ginkhol lo a mi that khate va tai in ah, tua hih sumngo biakna tau a ki hong let man a leh amau pen suakta hi. Tua ahih manin ah hih biakna tau a mei nam nih om in ah, a tung mei le a nuai mei om in ah, a paw mi ne auh mi mate. Hih tengah a mei pen a singkhul ding pen kua tavuan a hiam cih leh mipi tavuan hi. Ahi hang tua tatsat lo a mei a kuansak ding kua tavuan a hiam cih leh siampite tavuan hi. Amen. Tua ahih manin ah hih i biakinn ah zong tatsat lo a biakpiakna a om ding pen kua tavuan a hiam cih leh Pasian nasemte tavuan hi. Tua ahih manin ah hih tengah a meikuang om in ah, hih tengah mei-am, mikhe, hih tengah meikuang om hi. Ute naute, a kuang le a am koi a sa zaw tam? Pawlkhat in ah a kuang ci, pawlkhat in a am ahi na. Amah Eden huan pek ah party nih a om e. A kuang le a am. A kuang in ah bang a hiam cih leh i lawpna. A kuang in ah i thangahna, i lawpna etsakna hi. Ahi zong a am in ah bang etsakna hiam cih leh i lungngaihna etsakna. Tua ahih manin ah tua a am pen sa mahmah hi. Buh pen i huan takteh inn lam bangah, hih lam bel tua danin kihuan nawn kei in ah, i inn lamah buh i huan takteh a so laitak a min hi zaw hi a, a khut so nawn lo ah a khut litlit ciang a min hi zaw hi a. Tua bangmah in ah i lungngaihna, na lungngaihna pen Pasian hoihna na lungngaih takteh, kei bang, 99 kum khawng a khamtheih tawh a si khin ding gim lai Topa in kei bangzah takin hong it. Ka sih zawh sawtpi a pha ding kim lai tun. Pasian in hong nungtasak, hong damsak. Nidangin ah ka guh bek a om. Nidangin pawng 100 le pawng 5 bek a phapa. Tun Topan hong behlap, a mai khawng zong hong behlap. Amen. A taktakah a nunglamah om ding hi ven. Pasian in hong behlap. Pasian hoihna ka lungngaih takteh, tua lungngaihna in hong picingsak e. Amen. Tua ahih manin ah hih khutme nga tawh bang dingin hong lak ka hiam cih leh, hih thu um mite in nisimin i zat ding, nisimin i nek ding asi. Gentehna in ah zat, zakna le simna bek hi leh hih tawh a len nai ve, nih tawh a len tawh kibang e. Ahi zongin ah kan lai lecin thum tawh len ta. Suhak pian ta ai na. Tua takteh lot ngah lai o, li tawh len, dawimangpa'n hong sut zo nawn pha lo. Amen. Tua takteh lungngai lai lecin khutme nga tawh len na hih manin na khut sung panin ah aman hong sut zo nawn lo ding. Halleluiah. Na gei vuate na na lawng o, kei bel a kipat sawm hi ta ing na kici vo guai. Ka nek ding asi nam nga thei ta ing na kici vo. Phiat thei lo maw leh. I zatte. Phiat thei lo te ia leh. Kiphian nuam phak kei ei mate. Pasian thu sin ding i hih manin ah, bulpan mahmah hang e guai. Gawngsin khat na na at vo, Pasian kammal. Pasian kammal. Johan a lian 1 a neu 1 ah a kipat cilin bang om ci ei ta? U Thang om ci ei a? Johnny Walker om ci ei a? A kipat cilin thu om hi ci. Tua thu tungtawnin ah Pasian in ah tua thu pen mi hong suak. Thu panin ah mi hong suak hi. Ute naute, Pasian kammal, Pasian in ah thu paisak masa. I zi neih ma, i pasal neih ma in ah thu pai masa hi lo hiam mate? Ken hong ngai hi veng, um keng e, ei bang peuh hong ngai kei ni teh ci. A thu tampi a pai khit takteh kingai thei pan e. Thakhat thu ah mit khawng hi ci a kiteng pah ci bang om hia? Om lo. Kinawk kha a gai ci bang om hia? Om lo. A thu tampi tak a om khit takteh a taktak hong pai pan e. Amen. Tua ahih manin ah a kipat cilin thu om hi ci. Timote nihna a lian 3 a neu 16. I sim dia guai. Timote nihna a lian 3 a neu 16. Pasian thu pen Pasian in ah a humop hi ci. A kammal pen a hu, a mop kammal hi ci. Ka nunghang zui a thu cian, sim nei le khan nei thum. 16 hi zaw hi. A neu 16 maw. Kawl lai in ah ထူးကျမ်းစာရှိသမျှသည် ဘုရားသခင် မှုတ်သွင်းတော်မူသောအားဖြင့် ဖြစ်၍ ci. Pasian humop hi ci. Tua ahih manin ah Pasian in ah a humuam in ah ei Lai Siangtho sungah a khialte tai nading ci. Pasian kammal pen a khum bekbek hi lo. Zatui a khum in damsak ei a, kha in damsak ei a. Kitot, kitai pen khum lo ei ve. Nong tai dan khum lua cih bang om hia guai. Tua sang hong khumsak zaw deuh in cih bang om lo ve. Ahi hang, mihing maw, a kitai theite pil hi. Amen. A kitai tampi tak a kitai theite pil hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal pen a khialte tai nading ci. Lai Siangtho Lui ah, Lai Siangtho Lui pen bu bangzah hi ta guai? 39, a thak e leh 27, a gawm 66 ahi na. Isaiah zong a lian 66 pha in, Isaiah kamsangpa in a huam in ah gen hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho pen kum 1600 ki-at hi in ah, mi 40 val in ah a at hi, a hun kibang lo hi. Tua ahih manin ah Peter nihna a lian 1 a neu 20 le 21 i sim diam? Peter nihna a lian 1 a neu 20 le 21. Khat, nih, thum. Ei, 21 lai. Bang hang hiam cih leh, hoih a sak dan uh a at ziau uh ci a, Kha Siangtho sawlna tawh ci a. Kha Siangtho sawlna tawh a ki-at Lai Siangtho hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho pen Pasian humop hi ci. Lai Siangtho sungah Pasian in humop nih nei a, mihing le Lai Siangtho humnuam hi. Amen. Lai Siangtho sungah ganhing pau thei bangzah om ei ta? Nih mah om mate, gulpi le balam la pau mate. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho pen Pasian in ah a humop ngiat hi in ah, Pasian kammal pen bang tawh kibang a hiam cih leh, Hebru a lian 4 a neu 12 ah. Hebru a lian 4 a neu 12. Bei pian kei ta. Aw. Aw. Hebru a lian 4 a neu 12, khat, nih, thum. Ei, hih tengah Pasian kammal pen bang tawh kibang ci hiam cih leh, lang nih a hiam namsau tawh kibang hi ci. I khentat zawh loh nate aman a kammal in ah hong attansak in ah, khentat zawhna hong pia in ah, a kammal pen lang nih a hiam namsau tawh kibang hi ci. Jeremiah a lian 23 a neu 29. Jeremiah a lian 23 a neu 29. Bang tawh kibang hiam cih leh, mei tawh kibang hi ci. Mi kehdoh lagaung, tantu kehdoh lagaung, sek tawh zong kibang hi ci. I ci le i sa deihnate Pasian kammal in ah hong haltumsak in ah, tua takteh i lungsim sakte a kammal in ah hong sek in ah, tua takteh James a lian 1, James a lian 1 a neu 23 ah, man tawh limlang tawh kibang hi ci. Bang hangin limlang tawh kibang a hiam cih leh, Pasian kammal i et takteh, limlang i et takteh, i vengpa i mu hia guai? Kua kimu? Ei kimu. Pasian kammal en en lecin, mi a ne chet mu lo ding cin a, nang a ne chet mu ding hi teh. Amen. Tua ahih manin Pasian kammal pen limlang tawh kibang hi ci. Ok, Pasian kammal tawh kisai tua zah ci ni. Hi in ah, tua takteh gawngsin khat na na at kik vo. Thuciam Lui, Thuciam Lui ah na lamdang tampi a sem pen Mosi hi. Mosi in ah na lamdang 42 bawl hi. Tua takteh a nihna ah Elijah in sagih bawlin Elisha in ah 14 bawl hi. Thuciam Thak ah Jesu in 35 bawl a, သဘာဝလွင် kua bawl a, tua takteh misi thum thosak hi. Thuciam Thak ah Paulu in nga bawl in ah, Peter in ah li, na lamdang li bawl hi. Tua ciangin ah Thuciam Lui pen, Thuciam Lui paizia themkhat en ni ei. Piancil panin ah Thuhilhkikna ciang. Piancil panin ah Thuhilhkikna bu 5 pha in ah, hih pen Thukham bu kici. Thukham bu kici. Joshua panin ah Esther ciang. Bu 12 pha in ah Tangthu bu kici. Tangthu bu kici in ah bu 12 pha hi. Tua ciangin ah Job panin ah, Job ah panin ah Solomon Late ciang. Bu nga pha in ah Paunak Lakam kici. Hosea panin ah Daniel dong. Bu nga pha in ah hih pen Kamsang Lian kici. Tua ciangin ah Hosea panin ah Malakhi dong, 12 pha in ah Kamsang Neu kici ei. Hih teng pen Thuciam Lui i paizia. Tua takteh a kikal ah Late en pak leng, Late pen khenpi nga in ah kikhen hi. Khatna ah Late pen khenpi nga in ah kikhen in ah, khatna ah phatna Late. Gelh nawn dan ni maw, phiat hak lua, na na ciamteh ziau vo. Phatna Late, nambat khatna ah. Nihna ah kahna la. Thumna ah pilna la. Lina ah lungdamna la. Lina ah lungdamna la. Ngana ah tangthu tawh kamsanna. Oh, hihte nuam in ci. Zing ciang bel sinpi mahmah in ci. Amen. Na, i hih cil pen lem pha lo den mate. Khai le guai, tua teng, Thuciam Thak ah Mate, Marku, Luka, Johan hi in ah, lungdamna bu kici in ah bu li pha hi. Ezekiel a lian 1 a neu 10 ah Pasian in Ezekiel kamsangpa maitang li na lak e. Khatna ah, humpinelkai maitang. Tua takteh nihna ah bawng maitang, mihing maitang, muvanlai maitang. Maitang li na lakin hihte pen Mate, Marku, Luka, Johan. Mate pen humpinelkai i cih tak ciangin ah, gamsate lakah kumpi hi in ah, Mate tangtung nai lo. Mate Lai Siangtho i et takteh kumpi banga kigenna tam ahi ve. Ahi hang hih tangtung nai lo, bang hang tangtung nai lo, kum 1000 manna tung nai lo. Tua ahih manin mahte a tangtung nai lo suak. Nihna, bawng maitang mahku, mahku Lai Siangtho i sim takteh sila bang a kigenna Lai Siangtho ahih manin ah Mark tangtung khin. Bawng pen sila a kinei in ah, a sih khit nangawn in a sa ne in ah, a vun nangawn khuangin bawl lai in ah. Tua ahih manin ah Mark. Thumna ah Luka, mihing banga kigenna. Luka Lai Siangtho sungah mihing tapa in cih tam mahmah hi ve. Lina ah lungdamna Johan, hih pen Pasian banga kigenna muvanlai etsakna hi in ah, Mate, Marku, Luka, Johan, hih a mai-a thum teng pen thugentehna zanga, thugentehna zanga gentehna tawh a genna hi in ah, ahi hang Johan sungah thugentehna khat zong om lo. Bang hang, Johan pen a laigil, Pasian i thu laigil ahih manin ah, a patna pah zong a kipat cilin thu om hi ci-in thu tawh pan pah hi. Tua ahih manin ah hih teng pen lungdamna thu kici. Tua ciangin ah Rom panin ah Philemon ciang Paul i gelh hi in ah, bu 13 Paul in na na gelh hi. Hebru pen a gelh kithei lo hi. Hebru Lai Siangtho pen thuthuk mahmah in ah, Thuciam Lui ah hih bang hi in, Thuciam Thak ah hih bang hi. Thuciam Lui ah hih bang a ahihna pen Thuciam Thak ah hih bang hi. Thuciam Lui pen a zeih hi in ah, a lim hi in, Thuciam Thak pen a sit hi. Tua ahih manin ah Hebru Lai Siangtho pen gentelna tawh kibang hi. Tua takteh Hebru khit ciangin ah bang hi ta, James maw? James pen James mah i at hi, Peter, Peter mah i at hi, khat nih. Peter at hi, Johan pen, Johan in bu nga at hi. Bang hang in bu nga at hiam cih leh, Mate, Marku, Luka, Johan zong, Johan at mah hi in ah, hih at pa pen Jesu it pa kici in ah, amah le amah, kei Jesu in hong it tuam phadeuh hi ci in ah, Johan in ah, Johan masa, Johan nihna, Johan thumna, bu nih, tua takteh lungdamna Johan tawh bu li, tua takteh Mangmuhna tawh bu nga aman at hi. Judah pen Judah at hi. Tua ahih manin ah Thuciam Thak pen tua danin ah pai hi. Ok, gawng sin khat tun a thu pai pan ding, tua teng pen introduction hi e guai. Lai Siangtho paizia mate, tua khat i genna hi in ci in ah, Pasian pianzia na ci vo. Ok. Thu um lo mite bangin hong dong kha zenzen leh na Pasian uh, ko ka Pasian uh kimu thei hi, no a kimu thei lo hi hong ci leh bang i ci dawn tam guai? Hih lam pawl hong dawng dih uh. Bang i ci dawn tam? Huih a kimu thei hia? Kimu thei lo mate. A om hia? Om. Khatvei sang khat ah thu um sang naupang khat a siamahnu thu um lo mi ahih cianga, na Pasian hong lak in ci a kinial uh e. A hiang sang naupang nun bang ci hiam cih leh, tua hi leh siamah nang khuak na nei hia ci. Nei mah ing. A kimu thei hia ci. Kimu thei kei. A hiang nei ing. Tua tawh kibang hi ci. Amen. Paikhiatna a lian 3, a neu 14. Paikhiatna a lian 3 a neu 14 ah, keimah a kicipa ci e. ငါဖြစ်သည်အတိုင်း ငါဖြစ်သည် ci. Mosi pen Egypt pai ding ut lo ahih manin ah, Egypt, ka mite in ah kuang sawl a hiam ci nong dong leh bang ci gen ding ka hiam ci a, a dot takteh Pasian in kei a kicipa ci e. Amen. Tua ahih manin Pasian pen leitungah Pasian tampi tak om in ah, a diakdiak in ah, biakna nam li om hi. Christian, Hindu, Buddha bata, tua takteh Muslim mate. Biakna lian nam li om hi. Tuate lakah, gentehna hi, Hindu-te Pasian bang pen amau Pasian tampi nei ahi ve. Shankar Bhagwan, Hanuman, Parvati, Ganesh ji, cih khawng tampi tak nei e. A hiang tua lakah a pasiante lak uah a lian pen, Kalima kici e. Mi si dawnin a tawpna ah mipite in ah datsi buakin halin ah bei ahi ve a Pasian uh. Tua takte, Buddha bata te a pen Nepal gam panin ah piangin ah Gautama Miatsawphaya tampi in zong thei khin ni mate. In amah pen zi nei, a zi Mala Rihui tawh kiteng, tua ciang Zahula ta nei, nat theih lohna, sih theih lohna hong zong in ah, dawimangpa in ah vangliatna pia in ah, a tawpna ah voksa ne in ah si in ah, a ha pen kuan na na kem kha hiam cih leh, Kawlten na na kem kha in ah, Yangon ah a Suedaw City kici in ah a ha cian lai mate. Tua takte Muslim te ah, bang ei ta a Pasian uh, Muhammad mate. Muhammad pen, amah kongde ci khat hi in ah, sumbawl khat hi in ah, Gabriel in hopih in ah, tua takte, Lucifer in hopih kik in ah, thu hoih lo gen ahih man a tawpna ah si in ah, tun, a khan bek cian lai, Saudi Arabia ah a khan cian lai in ah, tua bangin ah. A iang ei biak Pasian Jesu ahih leh, si in ah ni thum khit ciang tho kik in, mi zanga val in ah mu in ah, sihna panin ah tho kik in ah, ama tang dingin Kha Siangtho hong sawl in ah, a kimuh theih loh hangin ah na khempeuh a bawl Pasian hi. Amen. Jeremiah a lian 10 a neu 10. Ka nungah zui vo, Kawl lai in ah, မှန်သောဘုရား၊ အသက်ရှင်သောဘုရား၊ နိစ္စထာဝရ ဘုရင်ဖြစ်တော်မူ၏။ အမျက်တော်ထွက်လျှင် မြေကြီးတုန်လှုပ်တတ်၏။ သာသနာပလူတို့အား ပြောရသောစကားဟူမူကား၊ ကောင်းကင်နှင့် မြေကြီးကို မဖန်ဆင်းသောဘုရားတို့သည် ကောင်းကင်အောက် မြေကြီးပြင်သို့ ကွယ်ပျောက်ကြလိမ့်မည်။ မှန်သောဘုရား om leh မှားသောဘုရား om mate. အသက်ရှင်သော a om leh, နိစ္စ om leh အနိစ္စ om. Tua ahih manin ah a nungta Pasian khat om. Nidangin ah, i neu lai-in ah sense khedap a to mahmahte mate thei ding hi ve hang. Hih cin, a sitte pen kuai lehang a lai-ah tang sitset ahi ve. Khah lehang kizan lian e, a iang a tute pen thakhat thu-ah tang pah lo. Kiuai taka hi cia hong kawi in ah tuate pen koi a kibawl hiam cih leh, Sianpi tawng pai Namsan khua a U Seng Aung a kicipa i rubber company pan ah a kibawl sense ahi ve. Tua ahih manin ah a sit a om leh bang om? A tuh om. Pasian pianzia. Ok, Late 90 tang 2na i sim diam? Late 90 tang 2na. Khat, nih, thum. Ei, a tawntung a kipan a tawntung dongin Pasian na hi hi ci e. Isaiah a lian 43 a neu 11. Mun khat a tawm nadingin sim lai ni maw? Isaiah 43 a neu 11. Khat, nih, thum. Ok. Guai, Pasian pianzia tua teng sin leng hi lel lo diam mate. Gawng sin khat pai kik ni ei, dawi pianzia na ci vo. Dawi thu a sin. A thetlan aulan hi lo maw? Mailamah mi a hilh kik thei ding dinmun ni-ah, sin ding hi hang. Pasian in dawi a bawl hia le guai? Pasian in dawi a bawl hia? Pasian in dawi bawl lo napi-in ah ahi hang. Mangmuhna lian 5 neu 11 ah. kisim zo lo vantungmi i sim dia, khat, nih, thum. Ei, a tul bang ci ta? Kawl Lai Siangtho sungah a taimati a kisim zo lo vantungmi Pasian in ah bawl hi. Ahi zongin ah Ezekiel a lian 28, Ezekiel a lian 28, a neu 14 pan 18 sim ni aw. Hih tengah, hih 28 buppi bang pen Lucifer dawi i pianna tangthu hi. Khat, nih, thum. Sathau a kinilh kherubte. Ok, tua zah sim phot ni guai. Hih tengah Pasian in ah tua amah a phat, a lian mahmah a bawl Lucifer pen suang manphate lakah vak kawikawi sak in ah, Lai Siangtho siamte na gen ciangin ah Jesu pen silh in ah Jesu kipahtawi in amah kisakha hi ci. Tua takteh amah kisakha ahih manin ah a ngaihsutna tawh hong mawh e. Isaiah a lian 14, a neu 12 pan 15. Isaiah 14, a neu 12 pan 15. I sim diam, khat, nih, thum. Ok, hih tengah Kawlte in ah kayakan, wasikan, manokan ci e. Hih kantung pa. A hiang hih Lucifer i mawhna pen aman a sepkhiat zong hi lo. A lungsim tawh mawhna. Tua bangin ah Pasian mualsang pen a kahto in ah tua tengah Pasian tutna tokhom tungah tu leng ci a ngaihsut bekbek hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah a ngaihsutna tawh a mawhna pen Pasian in ah amah vantung panin ah hawlkha in ah, a hawlkhiat ciangin ah amah bek hi lo in ah, Mangmuhna a lian 12 a neu 4 ah, a mei tawh ci, seh thum suah, mun khat ah seh 10 suah ci in ah, seh 10 suah seh khat ci in ah, a hiang Lai Siangtho a khat pen ah seh thum suah seh khat a mei tawh huai in ah tua teng pen seh thum suah seh khat pen dawi suak e. Dawi suak ahih manin ah tua dawite lakah zong amau kibang lo in ah, dawi gilo om in ah, a gilo lo om in, dawi hoih om in ah, Tua takteh Lai Siangtho sungah napi in daw natsu, nit ngiu daw natsu mate. A kihhuai dawi, a kihhuai khanin, a bengngong khanin khawng om e. Tun pawlkhatte bang nin paihna an khawng a ne nuam, a sunga dawite hi mawk ai ve. Nidanga Mandalay a ka pute, Sia Tuang, Cin Za Tuang a thei zong om ni inah, amau inn pen zingsang siala a hanawtna khawng uh, hua a sang dawn khawng kikoihsak zel ahih cianga Sia Kam Haute va pai in va siansuah uh e. Mandalay khua sungah a inn uh mun khat pana a vang, tua inn vang pana khaninte zansiala pai den uh e. Tua pen Sia Kam Hau in mu inah dawi a hawlkhiat uh ciang a tawpna ah sengpua lel ci a khangluite inah, nupi khat lelpua inah a pai kha hi inah, ei, Pa Tuang, Pa Tuang, tua na gei hong pai ei, na liang hong nawk kha ei ci inah a liang nawk kha in tua pen namsia cihtakin namsia ci e. Tua ahih manin khaninte zong kibang lo. Tunung kuma kei kianga ngom khat, Dallas pana hong pai khat bang pen amah ninbung sung khawngah giak thei ei ve. Khatvei bang ninbung sungah ihmu kha ahih cianga nin la teng pai cianga a ninbung hi cia lok e. Tua cia khang loin awng inah tua tawh suakta hi kei leh nin gawina in a gawi lum ding ai ve. Tua pen kei kiang hong tun cianga banga temta neu cih khawng, meisah nengneng cih khawng ippi thum paihsak kai ve a van. A iangah amau tua khanin inah luah khin ahih maninah limtaka tua bangah i pattah nangawn zong pen amau a sawnna ciangah amau le amau suakta nuam uh inah, amau le amau khutdaw ngen khawngah a om uh pen nuam a sa pawlkhat om e. Suakta zo lo pawlkhat om. Tua ahih maninah Pasian inah dawi bawl lo napi in a hiang, dawimangpa Lucifer inah a mei tawh a huai seh thum suah, seh khat teng bang suak ei ta guai? Dawi suak e. Ok, dawi pianzia i thei ta hia? Pasian in hell bawl leuleu inah Mate lian 24, 25 a neu 41 ah, dawimangpa le a pawlte a dinga hell bawl e. Mihingte a ding hi lo hell pen. Ahi zonginah amau kia bek pai nuam lo ahih maninah mihingte hong pawl zot ahi ta ve leh. Tua maninah Pasian inah dawi bawl lo napi in amah a langpang teng bang suak ei ta? Dawi suak. Ok, dawi pianzia tua zah sin ni ei guai, thei lo leng zong lem kenteh. Gawngsin khat na na at kik vo, mihing pianzia. Khatna ah, Piancil a lian 2 a neu 7. Khat, nih, thum, sim ni ei. Ok, Pasian in ah mihing a bawl takteh bang tawh bawl ei ta? Ei, tua pen numei ei a pasal? Pasal, pasal pen bang tawh bawl? Lei tawh bawl. Piancil a lian 2 a neu 22. Khat, nih, thum. Ei, numei pen bang tawh bawl? Na pasal pen bang tawh bawl? Ei, koi a khauh zaw tam? Guh a bawl khauh zaw ding ei a, lei a bawl khauh zaw ding ei a. Sia Thawn in ah tangai bang neu lilleng in ah bek khan mahmah ci ta. A hiang pasal pen numeite in ah i lungsim khat tuak leh zawh nop mahmah. Bang hang hiam cih leh lei tawh kibawl hi mawk e maw. Lei pen tui tawh deihtakin ah lom in ah mek le hang nip le lai ve. Tua ciangah numeite in zong pasal hong mek tuak leu cin nem mahmah lele. Puak khat om lai in va la kik ning a ci. Nihna ah mihing pen Pasian in ah numei pen guh tawh bawl hi. Thumna ah Piancil a lian 4 a neu 1. Piancil a lian 4 a neu 1 ah Adam le Eva in ah tapa khat hong nei in ah Kai ci in ah, Kaina mate. Numei le pasal panin ah mihing piang ai na. Mihing pianzia nam thum. Ok, khat, lina ah Mate a lian 1 a neu 20 i en diam? 21 hi zaw hia? Mate a lian 1 a neu 20. 21, khat, nih, thum. Ok. Hih tengah bangin piangsak ei ta? Kha Siangtho in maw. Khatna ah lei panin ah mihing piang hi, nihna ah guh panin piang hi, thumna ah numei le pasal panin ah piang hi, lina ah Kha Siangtho panin ah mihing piang hi. Jesu pen mihing hihna za ah za hi in ah, Pasian hihna za ah za ahih manin ah mihing pianzia nam bangzah om ei ta guai? Nam li ai na. Amen. I sin ngei hia? Mihing pianzia nam li mate. Ok. Mihing pianzia zong thei khin. Ok. Gausin bangzah man ta himhim hi a guai? 11 le lang e. Ok, mawhna na ci vo leh. Mawhna. Mawhna pen koi pan hong kipan a hiam cih leh, Johan laikhak masa a lian 3 a neu 4. Johan laikhak masa a lian 3 a neu 4. Sim diam, khat, nih, thum. Thukham om kei leh mawhna om tam? Ne kei un ci kei leh mawhna om diam? Om lo. Ahi zongin ah leitung pana mawhna hong kipan hi loin vantung pan hong kipan hi. Mawhna kipatna pen mihing a bawl ma-in ah Pasian in ah, Pasian thumang lo ahi den a i gen Lucifer tung pan hong kipan hi in ah, ahi zongin ah ken ngaihsunsun kai ve, Eden huan a cing dingin Pasian in koih hi ci e. Ei Lai Siangtho sungah a kho dingin khawh kisam lo. Khawh kul lo ai na. Pasian in leisung panin ah tuikhu a paisak ai ve. A iangah a cin ding Pasian in kemsak e. Bang ai a a kep ding, dawimangpa lut ding, singgah neng ma a khial khin a ci kai ve kei bang. Lutsak lo ding. A hiang lutsak ahih manin ah, mawhna thukham a om manin ah mawhna hong om hi. Thukham om kei leh mawhna om dia? Om lo. Tua ahih manin ah thukham, mawhna nam nih om hi. Late 51, tang 5-na. Ka nungah zui vo, a khialsa in ka suak a, ka nu in a gil sungah hong pai lai-in a mawhsa ka hi hi. Khelhna le bang ei ta? Mawhna mate. Khelhna le mawhna om hi. Tua ahih manin ah mawhna nam nih, mawhna nam nih om in ah khelhna le mawhna om hi. Mawhna thu pen i tam gen loh hang i zakzak sa ahih manin ah, gawngsin khat na na gelh kik vo, thukham ci ni ei guai. Thukham. Dena i gen mihing i manphat dan, i kha i manphat dan themcik gen leng. Mark a lian 8 a neu 36 ah, လူသည် ဤစကြဝဠာကို အကြွင်းမဲ့ အုပ်စိုးရသော်လည်း မိမိအသက်ဝိညာဉ် ဆုံးလျှင် Leitung khempeuh i nei zongin ah i kha nuntakna Pasian tawh a kizop kei leh a mawkna hi ci e. Johan a lian 6 a neu 63 ah, Johan a lian 6 a neu 63 ah, i sim diam, khat, nih, thum. Nuntakna a pia pen I kha i manphat dan, i manphatna pen i kha hi mawk ahi ve. Ahi zongin ah i kha a paikhiat khit takteh i pumpi in man nei nawn lo. Ngasi khat sangin man nei lo zaw. Ngetena in ah i lawmte khat tawh khuasung vak khawm, i lawmpa hong si leh mi inn khat peuh ah kimawk koih thei lo ve. Tua manin i manphatna in ah i sunga a kimu thei lo kha hang hi. Dena i sim ahi, Pasian in ah eima lim le mel sunin bawl ni ci-in ah, Pasian in ah a hu hong muam in ah aman manpha hong sa mahmah e. Na dangte pen hoih hi ci lel napi in ahi hang, mihing hong bawl ciang hoih mahmah hi ci e. Tua manin i kha i nuntakna, i kha pen bangzah takin ah man nei hiam cih leh, leitung ni kha aksi khempeuh sangin ah kha khat in manpha zaw hi ci. Zomite kha le mivomte kha koi a man tam zaw tam? Pasian muhna ah kibang hi, ute naute. James a lian 2 a neu 26. Khat, nih, thum. ဝိညာဉ်နှင့် ကင်းသောကိုယ်သည် အသေဖြစ်သကဲ့သို့ ci. Pumpi tawh a kizom lo kha pen a si hi ci. Mipilte in ah, tun hih khawngah na khempeuh kilaih thei ahi ve. Sen gamgi khawngah zukham a lumte khawng a na, pawlkhat a van na na mang thei ahi na, kizuak thei ci e. I mutkal khawngah na na kiguksak thei mawk ahi ve. Hi in i pumpi sunga a om nate a malmalin zuak ding hi lehang ci, dollar tan 40 man hi ci. Tua pen pumpi ahi ve. A hiang tua sangin ah bang manpha zaw lai hiam cih leh i kha manpha zaw lai. Khai guai, i khut me khat, dollar tan 1 in ah zuak ding cih leh i phal dia? Na gei vuate na na lawng vo, mihau khat tawh tukhawm ing na kici vo guai. Hi khat lam bekbek a tan 5 nei hi veng mate. Tan 10. Mihau sum nei lo. Amen. Hau mahmah na, a sum tanga kem lo ve. Kem pak kei veng aw. A hiang hau ing. Amen. Pasian tate pen tua hi maw kai ve. Tua manin ah i kha pen bangzah takin ah manpha mate. Zosin min ta mi mel hoih mahmah khat a kha paikhia leh i tenpih nuam tam tangvalte? Lum lai hi ven. Mopawi zong nasia taka bawl ding. A hiang a kha paikhia khin ahih manin ah man nei nawn lo. Ngasa a sih takteh ngapik a kibawl thei ei na. Mi sih takteh mipik ci bang om hia? Om lo ahih manin ah i kha i manphat dan. Amen. Ok. Thukham na ci vo, thukham. Pasian in ah thukham koi pan hong pia hi ta? Hih lam pawl dong ni, a nung gual lam pawl. Thukham koi pan hong pia? Bang e? Mosi tungtawnin, ok, hih lam pawl in i dem nuam hia? Eden huan pan maw? Kituak lo a ko maw mah hi. Mosi Sinai mual pan ci hi lam in ah Eden huan pan mate. Thukham Eden huan ah khat pia in ah, khat bekbek a piak pen i zui zo hia? Zui zo lote, Sinai mual ah Mosi tungtawn ah 10 piak beh kik e. Khat zui zo loten 10 i zui zo dia? Zui zo lo di. Khat zong zui zo lo hi ve a. Tua hi leh tua 10-te e leh guai. Paikhiatna a lian 4. Paikhiatna a lian 20, a neu 4 pan i en de aw. Paikhiatna a lian 20 a neu 4 panin ah, en lehang thukham 10-te na na pia ei. 17 dong hi in ah, a hiang sim nawn kei ni ei guai. I hun bei in ah. Ok. Hih thukham 10-te lakah khatna ah kei lo ngal bang ci ta? Ei, pasian dang i bia ngei hia? Pasian dang bia ngei lo. Hih pen ong idea. Nihna ah milim mai-ah kun kei in ci, milim mai-ah kun ngei hia? Kun ngei lo, hih zong ong. Thumna ah zuau gen kei in ci, i ong dia? I zuau mana hi teng a tung hi. Pawlkhatte bang sakol pek mu ci e. Galkapte, sakol tawh pawtang hong suai in ah, a mei len ken ka cih pen na na len kha teitei cia, sakol in pek in a keng kitan ahih cianga kei mat hong sawm in tua hong kong tai le mali hong tung hing ci-in a mu pen sakol pek mu. Khatpa bang a kam phen pa kiangah ka cih bangbangin hong phensak o maw, hehpihna tawh ci. Thang ka siah le galkapte khat awkin kikhai lingleng ci. A lingleng zong Mangpau in hong gensak in. Zuau gen kei in ci. He, i ong dia? Ong lo limlim mate. I neu lai-a zong zuau kigen, Sia Pau Dal bang, a nu kiangah, a nun lah Mangpau thei lo ahih cianga, tuni today ci ka siate in peng 5 tang tawi un ci e. A nun, a nu lah sum don dek bekbek ci a, zing cianga, tomorrow ci leuleu ci in ah peng 5 ngen leuleu e. I neu a kipanin ah zuau kigente mate. Thumna ong lo. Ok, lina en ni ei leh Sabbath ni siangthosak in ci. Siangthosak hia guai? Ei, Sabbath ni, Sabbath lak, bat nek lim sem mate. Sabbath ni ong lo. Ngana en ni ei. Na nu na pa zahtak in ci. I ong diam? No sunga ka suah mahmah kisik ing. Japan-te, Korea-te sung khawng ka na suah lo ci khawng a, i neu lai khawng a, i nu le i pa a tungah i heh takte tawmvei khawng kisivat nuam ahi na. A kah laitak vua, hing kik vat ding ci khawng na ngaihsun ngei uh hiam aw? Ok, gukna, gukna ah mi that kei in ci. Mi that ngei hia? That lo, i ongsak diam? Ong hang ei. Sagihna ah mi zi mawhpih kei in ci. Ei, papite tua bel a lang ong, a lang ang, a lang ong in a lang ong lo. Giatna ah, mi in ah gu kei in ci. I ong diam? Ong lo ding e, ngen lopi a GD khawng i deng ve. A heu kuan khawng a, a cian om lenglengte pawl khawng lim lai mate. Kei bang nak guk ngei lua. I den cianga ong kia a nuai a lawi ek tungtu. Mi en giaugiau in kuamah om lo laitaka la in a puan a siak in ne. Tua ahih manin ah hih zong ong lo. Ok, kuana. A man lo teci pang kei in ci. I ong dia? Ong lo. A 10na. Midangte na deihgawh kei in ci. I ong dia? Ka lai sai. Nupite bang mall a pai uh ciangin ah a deih uh tam ta buang in mate. Ko bang ka tuntung uh, wa Lincoln ah. Na mawkna a lak theihna om ahih cianga puan khawng. Ka lawmnu ama a ding bek la le zong hoih ven ci, hi, i nunuam a ding hoih in te ci na, pua ne na in ah. Kihuaiham mate. Hi na, ok. I on teng en kik dih ni ei guai. Khatna. Khatna ah bang ei ta? Kei lo ngal pasian dang bia kei in, Philippi a lian 3 a neu 19 ah. Huaihamna zong bang ci hiam cih leh, Pasian zah in ah ngaihsutna ahih manin ah, a huaihamte pasian dang bia hi ci Pasian in ah. Nihna ah, milim mai-ah kun kei in ci, milim mai-ah kun ngei lo. Ahi zongin ah, Efesa lian 5 a neu 5. Efesa lian 5 a neu 5 ah, huaihamna zong milim biakna hi ci. Dena pen pumpi deihna hi. Pumpi deih luatna, i deih luatna, i suailan muh khat zong pen pasian dang biakna tawh kibang in ah, tua takte hi ah. A nihna ah, mihing, milim mai-ah kun kei in cih pen, huaiham, a huaiham ngei lo kiom lo ahi na. I nute nawi i tep takte i neu lai in ah, a langkhat tep hang a, a langkhat, i khut langkhat tawh a langkhat hum mate. Tua zong huaihamna kipatna hi pah e. Tua ahih manin ah, hih i onsa tegel bang ci ei ta? Ong nawn lo. Nambat ngana, gukna ong lai hang ei, gukna bang ei ta maw? Mi that kei in ci. A hiang, Johan laikhak masa a lian 3 a neu 15 ah, a u a nau a mudah mi in mi that ahi hi ci. A midang zong hi kei a, zingsang i thawh takte a ei ate kithat masa hi lo hi a guai. Tua ahih manin ah, hih a gukna zong i onsa bang ci? Kia kik. A sagihna e leh, mi zi mawhpih kei in ci, Mate a lian 5 a neu 27 le 28 ah, khelhnopna lungsim tawh na et uh leh a mawh khin na hi uh hi ci. Pate e leh inn pan i pusuah takteh nungak hoih pian khawng mu lehang, khatveina etna pen zong kikhuanlot zo lai ei na. A nihveina pen man nawn lo veve. Nupa khat Walmart pai in ah tua leh nungak khat hoihsa lua ahih cianga a zi tawh a tonkhawm kim lai. Le et vangvang, a zi in mu lian e, bang ahia na et a cih leh a khedap hoih tak ei ci. Pai hong leisak pah ci in ah, et khat pen khedap khat leng khia lian e. Ok, thukham 10 hong piakte i zui zo hia guai? Zuih zawh om lo ve. I zuih zawh khat beek om lo. Rom a lian 3 a neu 20 i sim diam? Khat, nih, thum. Ei, thukham zuihna hangin kuamah in Pasian tawh kipawl theihna ngah lo hi ci. Thukham in mawhna kilangsak bang tawh kibang a hiam cih leh, mawhna pen natna tawh kibang. Thukham pen datman tawh kibang. Siavuan pen Jesu tawh kibang. Natna lungno bangin mu a hiam cih leh datman in mu a, hiang datman in ah tua natna lungno a that zo hia? That zo lo. Thukham in hih tengah mawhna om hi ci hong musak e. Ne kei in ci kei leh mawhna om dia? Nek theih e. Ti mah pauh yah zun tha kei in ci om kei leh thak theih ei ve. A hiang thak kei in ci ei manin ah Mizo gama hong paite khat bang, amah hih lamah nga ben cianga laisen om in ah tua a neute mat khuan om lo cih khawng om ei ve. Tua le mun khatah ngen kikhuh thei lo ci lai kisuang ahih cianga mi om lopi e, khuh lel dia ci e. A mangkang a lawmpa in ah mi a om loh mana lai a suan uh hi ci a. Tua ahih manin ah thukham in ah i mawhna hong maisak loin mawhna om hi ci hong telsak. Pasian in bang hang thukham hong pia hi tam guai? I zuih zawh loh ding thei napi in bang hang thukham hong pia hi tam? Na um mawh gen lel vo, credit card pan hong kidok kenteh. Bang hangin ah thukham zuih zawh loh ding hong pia ahi tam? Bang e? Jesu i kisap lam. Amen. Hehpihna kilangsak nuam e. Amen. No zui zo kei teh, hih zo kei uh teh cih hong theisak nuam e. Khai le guai, gawngsin khat na na at kik vo. Tawmcik i hun lak beh ni maw. Nai lang i gil a kial hia? Kial lo. Ok. Hehpihna na ci vo. Ka nungah hehpihna tawh zui vo. Hehpihpa Pasian, hehpihna Jesu, hehpihte eite. Hehpihpa, hehpihna, hehpihte. Tua ahih manin ah thukham hong pia in ah a zui zo kuamah om lo. Rom a lian 3 a neu 23 ah. Ka nungah zui vo, hehpihna tawh. ခြားနားခြင်းအလျှင်းမရှိ၊ လူအပေါင်းတို့သည် ဒုစရိုက်ကို ပြုသဖြင့် ဘုရားသခင် ရှေ့တော်၌ အသရေပျက်ကြပြီ။ Mi khempeuh Pasian mai-ah a dik om lo hi. Mi khempeuh Pasian mai-ah a tayi om lo hi. ကျက်သရေမရှိဘူး mate, Kawlte bang hi leh. စောစောစီးစီး ကျက်သရေမရှိဘူး။ ကျက်သရေမရှိတဲ့ စကား မပြောနဲ့။ Nidanga Yangon ah Myaukdagon lama Evangeli ka va pai a leh Kawlpau la siam lo. Buddha khat a khawl in ah, a tu khat kiangah va pai phei in ah, အကိုကြီး သေရင် ဘယ်သွားမလဲ ka cih leh hong heh e. စောစောစီးစီး ကျက်သရေမရှိတဲ့ စကား မပြောနဲ့ ci. Kei zong meikhup in tai khe lian e. Evangeli khawng i gen cianga nang koi pan na hiam, koi tenga om na hiam, nang koi a kikhawm na hiam, Khristiante kiang khawng na pai ngei hiam cih khawng damtaka a kiliak thiamthiam phot e maw. Nuam valh nuam kisa liak thiamthiam phot a ci dana. Tua dana damdama a kipan pen ken si lecin ka ci leng he. Khatpa zong lawp luai cianga bang ci leng evangeli gen thei ding ka hiam ci ngaihsun sam met leng ci e. Tua le Kalate khat in sam met ding hang pai a man, bang ci met ding na hiam a ci le gadong tong ning ci a ci a man zong a temtat. A temtat kawma en zel bang ci gen masak leng a hoih ta maw ci a ngaihsun. Temtat. A lawmpa pen na lau sim pian ta e. A dente a ko ti yan be tua ma le ci le vin sa tai lian. Mihoih khat bek om lo hi, ဖြောင့်မတ်သောသူမရှိ၊ တစ်ယောက်မျှမရှိ ci. Tua ahih manin ah mawhna thaman in bang ci ta? Roma lian 6 a neu 23 ah mawhna thaman in ah sihna hi ci. Tuikia khat pen tui sungah tuak lo in ah a pua panin ah tui pek dan laibu tawi in ah, na khut tua ci vik o, tun na veilam vik o ci bangin ah a pua pan hilh leng a kihonkhia zo dia? Kihonkhia zo lo. Tua ahih manin ah hehpihna a kisam mihingte ahih manin mihingte gum ding Pasian mihing bang hong pian kul e. Pasian mah guai a lungduai dan. Ei hi leng thumang lo Adam le Eva nuaicip a a thak bawl ding hi ve a ngaina. Eyang Pasian in nuaicip lo, a thak bawl lo. Pasian in na nek ni un na si ding uh hi, tua kammal a man hem kha lo e. A kizop kik theih nadinga Pasian in a hehpihna tawh. Thuciam Lui ah maw, Thuciam Lui ah Pasian gamtat hi, hi lo hi. Thuciam Lui a kipan hehpihna na na om e. Ka nungah ang zui vo, Piancil a lian 3, a neu 21. Tua ciangin Pasian in mipa le a zi a dingin savun puan silhsak hi. Savun ngah theih nadingin sisan luan a kul hi a guai. Savun, a savun bek la a sisan luang lo ci bang om dia? Om lo. Tua manin ah tua savun in ah kua etsakna hiam cih leh Jesu etsakna hi. Ka nungah ang zui vo, Hebru a lian 9, a neu 22. Si kibaw loin mawhmai lo hi. Sisan buak loin ah mawhna mai lo hi. Gentehna in ah, miksi in lamkan in ah, miksi hon khat hong pai lamkan in ah, a gal pek panin ah bawng honpi hong kihawl e. Miksite siklum ding ahih manin ah en miksi hehpih. Ei, ua tengah bawng honpi hong pai ei, khawl phot vo. Mihing kam tawh gen leng a thei tam? Thei lo ding ahih manin miksite i hotkhiat nop leh bang i suah kul? Pasian a let dan Stephen in ah, vantung pen a tokhom hi a, leitung a khengakna hi ci. Hih zah a, a lian Pasian hih na lam uh, biakinn sungah bangci tat ding a hiam ci e. Tua ahih manin ah mihing gumkhia ding bang a suah kul? Mihing hong suah kul. Pasian vanhauhna nusia in ah mihing bangin ah, mite bangin ah, a gilkial thei in, mite bangin heh thei in, mite bangin kap thei hi. Ok. Dena i gen, i simsa ahi Late 51, Tang 5-na ah mawhna nam nih om hi ven maw? Khelhna le mawhna. Ke. Khelhna i cih pen nu sung pana suak. Nu sung pana a suakkhia naungek a kimu thei hia guai? Kimu thei hia, kimu thei lo? Ei. Nu sung pana a suak naungek kimu thei hi. Tua pen khelhna kici hi. I zu dawnna, mi tawh i kitotna kimu thei hi. Tua pen khelhna kici hi. Ahi zongin ah, nu gil sungah a kimu thei hia? Tuhun ciangin bel amau TV khawng tawh zong mu thei ta un. Ahi hang, nu gil sungah a om pen kimu thei lo. Hih pen bang a hiam cih leh mawhna kici in ah, hih pen mawhna pen kimu thei lo. A kimu thei lo pen mawhna kici in ah, mawhna nam nih om in ah, khelhna le mawhna. Ok, hih Late 51 pen kua at a hiam cih leh, kua at ei ta? David in ah, Late 51 pen David in Bathsheba, Uriah zi Bathsheba a mawhpih a a kisikna la ahi ve. Tua hi leh David in hih a at in ah Jesu singkhuam tungah si nai hia guai? Si nai lo. David le Jesu kum bangzah kigamla hiam cih leh kum 1000 kigamla. David suan Jesu kici ahi na. Tua hi leh David pen a khialsa le a mawhsa in suak hi. Tuma kum 2000 lai in ah Jesu singlamteh tungah hong si hi. Ok, en dih vo guai. Tua hi leh ei pen Jesu sih khit a hih lam panga suakte i hia, hih lama suakte i hia? Hih lama suakte i hia, hih lama suakte i hia? Ei, hih lama suakte i hih manin ah, tuma kum 2000 lai in ah mawh nei lo pa Jesu, Adam panin ah Jesu dong kum 4000 sung ah mi piang khempeuh ahi zong, mi khempeuh i mawhna Pasian in ah, ka nungah zui vo, Isaiah a lian 53, tang 6-na, ငါတို့ရှိသမျှသည် တူးကဲ့သို့ လမ်းလွဲလျက်၊ ကိုယ်လမ်းသို့ အသီးသီး လိုက်သွားကြသည်ဖြစ်၍၊ ဘုရားသခင်သည် ငါတို့၏ ခပ်သိမ်းသောအပြစ်များကို သူ့အပေါ်၌ တင်တော်မူ၏။ Eite in tu bangin lam i pial khin zo a, eima san ciatah i pial hi. Eite khempeuh mawhna Pasian in ama tungah a suan hi. Ei i piang nai hia? A hiang nang mawhna a pa dia? Ka nungah zui vo, Johan a lian 1, a neu 29. En un, leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno hua lai-ah hong pai hi. Leitung mawhna lakah nang a pa dia? Ei piang nai lopi hang ei a pa dia? Pa hi, ute naute. Sia, koimaw hehpihna tawh ka phong. En dih vo guai. Hih phong memory card neu ci kai na. Min bangzah kiguang thei sungah? Elzen kiguang thei ei na. Memory card neu cik sungah min tampi kiguang thei. Tua bangmah in ah hih pen Apple company te i bawl e. Pasian in leitung bup i mawhna Jesu sungah a guang thei dia? guang thei hi. Tua hileh Jesu in mawhna a bawl ngei hia? Mawhna a nei hia? Takpi maw? Ngaihsun pha lai sin vua. Jesu in mawhna a bawl ngei hia? Mawhna a nei hia? Nei lo. Mawhna khatvei beek bawl ngei lo napi-in mawhna nei hi, ute naute. Ka nungah hehpihna tawh zui vo. Korin nihna a lian 5, a neu 21. Eite in dik i tan theih nadingin mawhna a nei lo Khrist pen Pasian in mawh nei a suaksak hi. Mawhna a nei lo Khrist pen Pasian in mawh nei a suaksak hi. Ok, Jesu in mawhna a bawl ngei hia? A nei hia? Nei hi, ute naute. Ok, koi tengah Pasian in ei tung pana mawhna a la hi lo, mawh a a mupa lungtang pana tua mawhna pen Pasian in ah kua tungah guang ei ta? Jesu sungah guang ei na. Ok. En dih vo. Hih kua ai ding? Kei a mate. Hih sungah amah le amah in a lut tawm thei dia? I vekin, api in khut beng ngeingai leng ai leh. A guang om kei leh hih sungah lut thei dia? Lut thei lo hi, ute naute. Tua bangmah in ah ei le ei in Jesu sungah i lut thei hia? Kuan Jesu sungah hong guang ei ta? Kuan hong guang ei ta? Kha Siangtho a ci pawlkhat om mate. Pasian a ci pawlkhat om. Ok, a phi en ni ei. Ka nung laivuanna pai tai guai. Tuni pen a telsa ten zong tel cih taka tel ngiat ding. Amen. Hehpihna tawh ka nungah hong zui vo. Korin masa a lian 1, a neu 30. Tua Pasian hangin eite in Khazih Jesu sungah i om hi. Kua hang ei ta? Kuan Jesu sungah hong koih ei ta? Ei piang khin maw leh? Piang nai lo, tuma kum 2000 lai in ah Pasian in ah, eite khempeuh kua sungah hong guang? Jesu sungah hong guang. Amen. Jesu sungah hong guang ahih leh nang na pian ma in ah Pasian in ah Jesu sungah eite khempeuh hong guang e. Muslimte a guang dia? Hindute a guang dia? Mi khempeuh guang hi, ute naute. Khatvei ci pha lai ni, tua Pasian hangin eite in Khazih Jesu sungah i om hi. Eite in dik i tan theih nadingin mawhna a nei lo Khrist pen Pasian in mawh nei a suaksak hi. Mawh nei lo pa bang suaksak ei ta? Mawhna suaksak, mawh nei pa suaksak e. Amen. Ok, ei Jesu sungah tuma kum 2000 lai-in Pasian in hong guang ahih leh, ka nungah hong zui vo, Khrist sungah a om mi in mi thak a suak hi. A luinate kikhel a, a thak a piang zo hi. Khrist sungah a om mite mi hoih ci ei a, mi thak ci ei a? Tua hi leh nang mi thak bang hun a suak? A hun bang hun? Nang Jesu sungah hong guan hun bang hun? I pianthak ciang ahi a, tuma kum 2000 lai ahi a? Tuma kum 2000 lai. Amen. Ok, Gethsemane huan ah, Gethsemane huan ah Jesu in ah mawhna a bawl, mawhna hai a dawn ma-in a kivua thei hia? Ken a sawn pai sawm uh hi ven maw? A sawn pai thei uh hia? Mawhna hai hong dawn takteh a kivua thei hia? Vua thei hi, ute naute. Tua ahih manin ah, Pasian in ah Jesu sungah mawhna khempeuh ama tungah a suan hi ci ahih manin ah, Nang piang nai lo, na pa piang nai lo, na pu piang nai lo ahi hang mi khempeuh i mawhna Pasian in ah Jesu sungah guang ahih manin, a taktakin ah Jesu sungah nang na om pen tuma kum 2000 lai hi. Tua ahih manin ah nang pen a taktakin a khialsa a suak na hi a, a diksa a suak na hi a? Ei, khatvei gen pha lai ning ei. Nang pen a khialsa a suak na hi a, a diksa a suak na hih lam a kitel lo na hi a? Ok. Laihuanna pai ei guai. Amen. Manpha mahmah ding hi ei. Amen. Tuni pen ei cih thadah maw, zumhuai vet lo ahi. Ei cih thadah John Wesley bang pastor kum tampi a sep khit takteh kitel pan mawk e. Ei a diksa a suak i hi a, a khialsa a suakte i hi a? A diksa a suak ai na. Tua hi leh ei pen singlamteh Jesu sih khit a suakte i hi a, Jesu sih ma a suakte i hi a? Tua ahih manin ah nang na suah ma-in kuan a phuakhah na pia khin ahi a? Ei, 1948 kum in ah Kawlgam independent ngah nadingin kua si ahi ta? Bogyoke Aung San si hi. Tua ahih manin ah ei 48 khit a suakte lotlatzi ngahsa a suak i hi a, lotlatzi ngah nadingin gal i do kul ahi a? A ngahsa a suak ai na. Ya, i pate pawlkhat pen amau tua ma a suak zong om kha ding e maw? Nu Lun e leh, 48 khit maw, ma maw? I nu bang bel 48 ma ai dia. Tua tawh kibang e. Tuma kum 2000 lai in ah Jesu in ah nang le kei leitung bup mawhna Pasian in ama sungah na na guang khin e. Ahi zongin ah hih taden kawng, hih nakpi nuamna thu pen Muslimte in a thei nai a? Amau pa lo maw leh? Hehpihna tawh ka nungang zui vo. Galati a lian 2, a neu 20. ငါသည် ခရစ်တော်နှင့်အတူ လက်ဝါးကပ်တိုင်မှာ အသေခံပြီ၊ သို့သော်လည်း အသက်ရှင်သေး၏။ Keimah in Khrist tawh singlamteh tungah ka si khawm hi, ci. Ok, Rom a lian 6, a neu 6, ka nungang zui vo. ထိုမှတပါး ငါတို့၏ လူဟောင်းသည် ထိုသခင်နှင့်အတူ လက်ဝါးကပ်တိုင်မှာ အသေသတ်ခြင်းကို ခံပြီဟု ငါတို့ သိကြ၏။ I milui kua tawh si? Jesu tawh si khin hi. Tuma kum 2000 lai-in na milui Jesu tawh si khawm khin hi. Ok, Jesu sungah hong guang khit takteh amah bek si ahi a, nang tawh si na hi a? Jesu tawh si khawmte hi hang. Ok, amah a kivui tak ciang e leh amah bek kivui ahi a, ei tawh kivui khawm ahi a? Kolose a lian 2, a neu 12. Kolose a lian 2, a neu 12. Khat, nih, thum. Ok. Rom a lian 6, a neu 2. Rom a lian 6, a neu 2. Khat, nih, thum. A thumna zong a banah, khat, nih, thum. Kua tawh kiphum khawm ei ta? Jesu tawh kiphum khawm ahi na. Tua ahih manin Jesu bek kiphum hi loin nangmah tawh kiphum khawmin sihna panin ah Kha Siangtho in a thawhsak tak ciangin ah Jesu bek a tho hi loin nangmah tawh thoto khawmin ka nungah hong zui vo. Kolose a lian 3 a neu 3. Note a si khin na hi uh a, na nuntakna uh Khrist tawh Pasian sungah selin na om uh hi. A nungta lai hi uh teh hong ci hi a, a si khin na hi uh hong ci hi a. Ahi hang Jesu a thawh takteh kua tawh thoto khawm? Ok, Jesu sungah nang hong guang, nang le kei hong guangin amah a thawh takteh amah tawh thoto khawm. Nang hih tengah om lai napi cin na nuntakna koi teng na tung khin? Khatvei ticha kei, ka nungah hong zui lo. Note nuntakna pen Khrist tawh Pasian sungah selin na om uh hi. I nuntakna ei tengah om napi hang i nuntakna koi teng tung khin? Pasian in hong sel, Pasian na sel, dawimangpa'n a sut zo tam? Sut zo nawn lo ding hi hang ute naute. Malaysia i om lai in ah UN card i ngah takteh i tangthu khempeuh New York UN zumpi tung khin lo hia? Ahi hang en America i mu nai hia? Mu nai lo. A sensen a hong pai e, OPE, Lawaka cih bangah hong pai ahi na. Tun zong hih tengah a sensen a hong pai pawlkhatte OPE sen khawng om ding e. Pawlkhat Lawaka sen khawng om ding e. Pawlkhat a leng dekdek bel om nai lo ding. Kei leng nuam nai keng na kici bawk guai. Tua ahih manin ah hih teng pen bang kici hiam cih leh Evangeli taya kici e. Amen. Nakpi lungdamna thu kici e, gospel kici e. Ka nungah hong zui vo, amah tawh si khawm, kivui khawm, thoto khawm, si khawm, kivui khawm, thoto khawm, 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 khawm. Hih teng pen lungdamna thu kici e. Muslim ten a za nai hia? Za nai lo, ahih man amau lungdamna thu a za nai lote. Tua ahih manin ah nang hih tengah om lai napi cin na nuntakna koi teng tung khin? Pasian sungah sel a om khin ahi na. Amen. Kei maw zan ah hih teng pai ding vanleng tung hong tuang in ah, vanleng sungah kei pai kei kul lo a ka tut phiuphiau a le hih teng tung e. Ei hanciam a kul hia? Pasian in Jesu sungah hong koih takteh, nang Jesu sungah om na hih manin Pasian in mihoih hong ci hia, mithak hong ci hia? Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah si leng ka nuntakna Pasian sungah kisel khin ahih manin, Jesu vantung a tun leh kei zong tung ning. Kei gen hi kei, Pasian cih hi. Jesu tuntunna ka tuntunna hi a ci teng hehpihna tawh na khut ung lamsin vua guai. Amen. Jesu tuntunna ka tuntunna hi. Ahi na. Nang Jesu sungah hong guang mawk hi ven. Dawimangpa'n hong sut thei kik dia? Nang le nang na ki-et takteh hoih kisa lo ding na hi ve. Ka nungah hong zui vo, Paunak a lian 3 a neu 5. Nang theihna suang kei in. Nang le nang na kimuh tak hoih na kisa hia? Ahi hang Pasian muhna nang pen bang hong ci? Mihoih hong ci loin dik hong ci e. Amen. Leitung vantungah, leitungah, vantungah mihoih, midik khat bek om a, tua in Jesu hi. Tua a dikpa sungah nang hong guan takteh nang a lulu a, a dik suak e. Amen. Tua ahih manin ah, dena i gen, Late 51 ah, mawhna nam nih om mah bangin, ka nungah hong zui vo, Isaiah a lian 61, a neu 10. Hotkhiatna puan le thuman puan tawh kei hong tuam hi. Puan bangzah i ta? Puan nih, hotkhiatna le thuman puan hi in bang etsakna, mawhna le khelhna etsakna hi. Jacob in thupha a ngah theih nadingin ah tuu a hia, keel a hia? Keel hi, ute naute, tuu hi lo hi. Keel, thumang lo keel hi. Keel a pa nek dingin khat hi lo, nih hi. Putek in a phei khat hi leh kham lel lo maw? Hi lo, keel nih. Tua in ah bang etsakna, mawhna le khelhna etsakna hi. Amen. Tua ahih manin ah hotkhiatna puan le thuman puan in nang hong tuam takteh, nang a hoih hi lo in ah, a hoih pa Jesu in nang hong tuam takteh, nang a lulu in bang a dik suak e. Amen. Na gei vuate na na lawng o, nang mihoih hi kei teh, midik hi teh na kici vo guai. Halleluiah. Halleluiah. Ka nungah hong zui vo, Kolose a lian 2, a neu 14. Eite khelhna, kiciaptehna khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi. Phiatsak, kilhcip, beisak. Amen. Na mawhna kum 40 sung a kiciaptehna limtaka dawimangpa'n na ciapteh sitset ahi ve. Kum 40 sung na bawl mawhna khempeuh, a hiang tua khempeuh hong phiatsak in ah, singlamteh tungah kilhcipin beisak lai. Mawh na bawl theih nadingah na khut singkhuam tungah kikilhcip leh a bawl thei lai tam? Koi maw, pa nang tal hai khat khawng hong sun lai sin aw, laklawh kei ve aw, ci bang om dia. Mawh na bawl theih nading na khut singkhuam tungah kikilhcip tai ven. Amen. Ka nungah hong zui vo. Hebru a lian 10, a neu 17. Eite hoih lohna khempeuh, amaute gitloh gamtatna khempeuh ngaihsutin ka nei nawn kei ding hi. Amen. Pasian in ngaihsutin nei lai a, nei nawn lo ei a? Nei nawn lo. Amen. Halleluiah. Late 103. Ka nungah hong zui vo, Late 103, tang 12na. Nisuahna le nitumna a kigamlat mah bangin eite khelhna khempeuh gamlapi ah a nil khin hi. Hong ciaptehsak lai hia? Ciaptehsak nawn lo hi, ute naute. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in maw, i pian ma, na pian ma pekin Jesu in tua khempeuh aman na na susiang khin hi. Duty ah ka va sit lai in ah, Japan ten sal man hi. Tua a sal matte ni khat ni tak ciangin ah khahkhia in lot nging cian ta pia hi. Tua le khat pan a kisuahtaksak lam thei lo, kal nih khit ciang a lawmpa hong hawh e. Nang bang dingah ciah lo, bang thu om ei a, a cih leh, sal khempeuh kisuaktasak khin hi lo maw? En o hiah, tadensa ken hong tawi ci a, tadensa a lah takteh a suahtak lam hong thei e. A kisuahtaksak bangtan vei sawt tai ta? Kal nih. I mawhna khempeuh a mailam, a maizawh tuma kum 2000, kum 2000 pha khin. A hiang tua thu na tel ni, nang na suahtak ni e. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah i mawhna khempeuh Jesu in ah singkhuam tungah aman, Jesu sisan in ah i mawhna khempeuh hong sawp siangsak. Halleluiah. Ka nungah hong zui vo, Johan laikhak masa a lian 1 a neu 7. Pasian in khuavak ahih mah bangin eite in khuavak sungah i om leh khat le khat kipawl thei-in a Tapa Jesu si in Eite mawhna khempeuh a sawpsiang hi. A tapa Jesu si in nang no mawhna khempeuh. No nang no maw? Khatvei lai, a tapa Jesu si in eite mawhna khempeuh a sawpsiang hi. Si kibaw loin mawhmai lo hi. Siampi Laibu a lian 17, a neu 11. Nuntakna pen sisan sungah om hi. Sisan in kilemna piangsak hi. Nuntakna koi ah om ci ei ta? Ute naute, siavuanten lungtangah om ci. Pasian in sisan sungah om ci. Natna kizon takteh sisan ki-en in sisan sung pan natna mu uh hi. I nuntakna sungah a thupi penpen ahi sisan zangin Pasian in tua a thupi penpen mah tawh i mawhna khempeuh hong sawpsak hi. Mawh hi hong cipa kua ei ta? Pasian. Hong sawpsak kua ei ta? Dik hi hong ci kua ei ta? Hih sungah ek, hih tungah, ka sum tungah ek bang le a sungah ka guang nuam dia? Nihna sa kua? Keimah, ai na. Siapan siapiang in hong sawpsak ding e. Tua takteh ken siangsa ka guang nuam dia? Nihna sa kua? Kei. Hong sawpsak kua? Tun siang a sa kua? Mawh hi uh teh hong ci kua? I mawhna hong sawpsak kua? Tun dik hi uh teh hong ci kua? Tua ahih manin Pasian lungtangah eite hun khat lai-in mimawhte hi hang a, Jesu, Pasian in si kibaw loin mawhna thaman in sihna hi a cipa a kamciam Pasian mah hi. Dawimangpa khut sung pana hong lei hi peuhmah lo. A kamciam pan aman hong lei. A kitel hiak guai. Sanginn khatah sangvan a kisiasakte a van mah tawh zaw ding sang siapipa thukhun hi. Thukhun bawl siapipa hi. Meigongnu tapa om mawh in bawlung hong suih leh a mante khat hong kitamsak ahih manin sum nei loin a nu tau in hong pai in siapipa kiangah hong thum hi. Siapinu in hehpih huaisa ahih manin a sum neih loh lam uh thei ahih manin siapinu in tua nu kiangah a sum pia in hih tawh man va lei in ci-in man leisak hi. Man lei in tua takteh siapipa in maisak hi. A thukhun pen siapipa hi. Ahi hang a sum pen amau innkuan mah sum hi. A zi in a sum piaksak hi, ute naute. Tua bangmah in mawh hi uh teh hong ci Pasian hi a, a tapa Jesu in a pa hehna a damsak theih nadingin mihing bangin a thuak ding theikholsa in hong pai hi. Tua ahih manin Pasian lungtang mah ah, Pasian muhna mah ah dik hi hong ci kik e. Amen. Halleluiah. Tanglai in amau thukham zui-in sepna tawh Pasian mai zong uh hi, ahi zongin Pasian in a hih zawh loh lam ding thei ahih manin kum 4000 sung thukham tawh makaih in hoih zo lo mihingte Pasian in dik a tan theih nadingin a tapa hong sawl a, a sepdan hong laih in a tapa sungah eite hong guang e. Amen. Halleluiah. Nidangin Khampat ka gei ah ka la lam bawlte mawtaw sit khuan om lo ei ve. Ken Tamu panin vankham pua in ka la lam bawlte mawtaw zangin gei ah paisuak hi. Sit khuan a om lo. Tua ahih manin kei tua sungah tuang ka hih manin gei ah khawl kul loin kei lot hi. Ute naute, tua bangmah in khatvei beek a mawh ngei lo Jesu sungah ei hong guang ahih manin Pasian in nang no muh a hong mu nawn loin Jesu muh a hong mu ta e. Amen. Tua hi leh nang no a hoih pa maw leh hoih hi lo, nang no hoihna hi loin Jesu dikna tawh hong et takteh kei a lulua a bang suak kei a, midik suak e. Halleluiah. Halleluiah. Khai ute naute i vekpi in ah dingto dia. Tuni in Pasian hehpihna lian lua mahmah hi. I mawh bangin ah thuak ding hi leng ei, leitungah nungta nawn lo ding hi hang. Ahi zongin ah Pasian in ah tuma kum 2000 lai in ah singkhuam tungah a tapa Jesu sungah eite hong guang a, amah tawh si khawm hang a, amah tawh kivui khawm hang a, amah tawh thoto khawm i hih manin eite pen a taktakin ah a diksa a suak ahih lam a kitel lote hi ve. I thupatna ah zakna a thupi dan mate. Tun hih banga i zak takteh um thei hang a. Hehpihna tawh ka nungah hong zui vo. Efesa lian 1, a neu 13. Note in lungdamna thu a man za in na up uh ciangin a hong ciamsa bangin Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in midik na hih lam a thakin kitel in. I kitel takteh i gamtatna, i lungsim puakzia a tuan lo hi. Hong luang hi. Na lungtang bawlmawhna a mai theih nadingin Jesu lungtang teipi tawh kisunin si hong luang hi. Na khe bawlmawhna a mai theih nadingin Jesu khe ah si hong luang hi, ute naute. Jesu sisan in i mawhna khempeuh hong sawpsak ahih manin tuni-in a taktakin ci lehang, tuma kum 2000 lai peka a diksate i hih lam a thakin Topa Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Tuni-in kei Pasian muhna mihoih hi keng, midik hi ing. Jesu tuntunna ka tuntunna hi a cite hehpihna tawh a mai-ah hong pai un. Hehpihna tawh a mai-ah hong pai un. Jesu sungah Pasian in kei hong guang ahih manin Jesu tuntunna ka tuntunna hi. Tawntung nuntakna Pasian in ah lakkik dingah hong piak hi lo a, lakkik dingah hong piak hi lo a, Jesu in a tawntunga dingah hong piak ahih manin tuni-in, ute naute, note a si khin na hi uh a, na nuntakna uh Khrist tawh Pasian sungah selin na om uh hi, ci e. Nang hih tengah om lai napi cin na nuntakna pen vantungah Khrist tawh, Jesu tawh selin om khin na hih manin, Jesu vantung a tun leh nang zong tung ding hi teh. Jesu tuntunna na tuntunna ahih manin tuni-in mihingte i hih leh i hoih loh takteh, khat veivei, hoih zo lo mawk ka hih tak, kei pen tu laitak lianin si leng hell ka tung mawk tam ci-in kingaihsun kha thei hi. I nu sung pan i suahin nang hanciamna tawh suak lo hi teh. Na min hong kiphuah zong nang na deihteel hi kei. Efesa lian 1 a neu 4 sungah lei pian ma peka teelte hi hang ci. Tua ahih manin ute naute, tuni-in Jesu in maw, Nang thuak ding tang aman hong thuaksak e. Hehpihna tawh ka nungah hong zui uh Topa Pasian, tuma kum 2000 lai-in Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh nong sawpsak a, a khialsa a piang ka hi kei a, a diksa a piang ka hih lam a thakin hong telsak na hih man na tungah lungdam ing. Jesu sungah kei nong guan manin kei pen mihoih ka hi kei a, midik ka hi hi. Jesu diktanna hangin midik ka hih manin Jesu tuntunna ka tuntunna hi. Tu-in si leng ka kha in vantung tung ding cih teltakin ka thei hi. Jesu aw, tuni a kipanin ka Gumpa le ka Topa in kong sang hi. Jesu aw, ka nuntakna hong makaih in. Ci le sa deihna, ka zawh nai lohnate zong Kha Siangtho in hong huh inla, hong zawhpih in. Halleluiah. Shala ba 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 ba. Topa lungdam lua ung ei. Hong thuaksak pan maw, ute naute. A thuak laitakin vanpi in zong en ngam loin, khim zingin, khuamial cipin, Jesu in a thuaknate phamawhsa lo hi. Ahi zongin a Pa in tawmvei sung a taisan thuak zo lo hi. Mawhna khatvei beek a bawl ngei lo pa tungah mawh lompi kipuasak ahih manin, Jesu tungah mawhna a om takteh Pasian in en nuam lo ahih manin a Pa Pasian in taisan hi. A thuak pan a thuak laitakin oltakin i ngah theih nadingin aman haksatna, a khua-ulte sisan bangin ah paikha in, lunggimna sang penpen aman hong thuaksak hi, ute naute. Tuni-in i innkuan sungah nu in, pa in, Jesu Gumpa le Honpa in i san a leh maw, Topan a lulu in ah i innkuante a banban in ah gamkang bangin ah hong kangsak ding ah hong khel ding hi. Zekhe inn sungah Jesu hong lut takteh amah le innkuan in gupkhiatna ngah a, Cornelius inn sungah Peter hong tun tak ciangin ah lungdamna thu hong tun tak ciang amah le innkuan kituiphum hi. Nu pen, pa pen in citak takin ah Topa i neih nak a leh Topan i suan i khak, i u i nau, i pawlpi Topan hong puahpha ngiat ding hi. Tuni-in Topa mai-ah i vekin ah kiko khawm ding hi hang. Tua sisan in a cih la sa kawm in ah Pasian mai zong khawm ding hi hang, ute naute. Jesu nang tangin a thuakna na na lungngai dih in. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Kha Siangtho aw, na tate lungtang hong lawnsak in. Ka hihna hong kitelsak in Topa. Ko hoih zo kei ung. Hoih sawm zel napi a hoih zo lote hi ung. Hanciam napi un, puk kha zel hi ung. Hoihna khat zong nei lo i hi lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanpa. Nang no maw? Tamvei pi tak khamtheih guihtheih phiatin hanciam zel ni. Kalmel mual kah zel hing, hoih zo lo hing. Nang le nang na ki-et takteh hoih kisa kei ni teh. Ahi zong Jesu hangin Pasian in nang hoih hong sa, dik hong sa hi. Nang pen keima mit ah hoih hi teh hong ci hi. Lungdam lua ung ei Pa. Zaza hang, gupkhiatna thu zaza hang, ute naute. I neu a kipan i zak hi, ahi zong i Kha Siangtho in hong honsak kei leh nang tel thei lo ding na hi. Kha Siangtho in hong honsak takteh a kitel thei pan. Hong haza lua hi ve na man maw. Dawimangpa'n hong haza lua, na tel ding hong haza lua hi. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen Calvary Cross a sisan hong khia. Nang hoih man hi peuhmah lo ahi, nang hoih man hi peuhmah lo. Na thunget zawh man, na pu na pa, Pasian a na muh man hi lo hi. Tuma kum 2000 lai pekin maw, Pasian in ama sungah hong guak khin. A diksa suak na hih lam, a diksa suak na hih lam kitel in, ute naute. Jesu tuntunna na tuntunna hi. Halleluiah. Lungdam lua ung ei Topa, lungdam lua ung ei. Kei bang lel nong it kha, kei bang lel nong tel kha, kei bang lel nong zat kha, lungdam lua ung ei Pa. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Nangma sisan hang hi Topa, na sisan in Calvary Cross a sisan hong luang. Na sisan in ka hihna uh hong khel. Na sisan in ka mawhna khempeuh hong sawp siangsak hi Jesu aw. Na sisan mal khat bek kicing napi-in a vekpi-in ah nong bua, nong luang, nong luang. Halleluiah. Calvary Cross sisan hong luang khia. Topa in hih thu hong zasak nuam ahih manin, na neu a kipanin na sih theih nading dinmun tampi tak om mah ta se leh, Topa nang sepsak nop hong nei lai-a na nuntakna hong hawisak lai hi, ute naute. Man nei takin nang hong nungtasak nuam hi. Oh, shara mama ma khari bi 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 pa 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 pa. Khandara mada shikiri bi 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 pa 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 pa. maisak siangsak hi. Aw siang itna, i mawhna teng sangin lian zaw hi. Na mawhna sangin hong itna lian zaw hi. I mawhna bangzah takin tam mah ta se leh mai ta hen hong ci. I mawhna sangin amah hong hehpihna lian zaw zel hi ci. Siapan Topa lungdam ung. Tusun in ah hun khat nangmah in nong zawhpih a, nangma lawnna thakte hong ngahsak in ah Topa, kote tuni-in dawimangpa henna sung panin suahtaknate nong pia a, nangma hong gupkhiat nong tatkhiatna, tuni-in ah Topa tatkhiat mite ka hihna uh, sisan manpha tawh nong leina, ka mawhnate uh nong maisaknate uh, aw, na nasempa tung pan hong zasakna man ka nuam uh hi. Ka zakna tungtawnin Topa suakta mite ka hi ta uh a, mawhmai mite ka hi ta uh a, tuni-in ah Topa Pasian nangma sungah a kiguang mite ka hihnate uh tuni-in ah hong telsak bek tham loin, nangma sungah Topa lungnuam khamuannate hong pia khin zo na man ka nuam uh hi. Pa Pasian, na tate a kihen mite tungah suahtakna, tuni-in ah Topa Pasian nong piaknate mimal kim tungah tuni-in hong kikhawmte, online pan a ngente tungah nangma lawnna thak tawh Topa na tate tuni-in ah, aw, hong kalsuansak inla, nangma sungah Topa lungtainate tawh nangman na tate hong phungvuh ta in. Tu-in ah Topa Pasian hun khenkhat nong zawhpih lungdamna ko-in, sun an ne in ah Topa ka nek duh ante thupha hong piaksak inla, pumpi lungsim kha damna, aw, ne dawn mite adingin khat le khat ki-itna, nangma kiang pan hong pai thupha ihnate phawkin lungdamna ankuang hong suaksak ta in. Ka neih lai hun khempeuh nitak hunte ah zong nangman hong tonpih lai ding lunggulhin, Jesu min tawh na khut kuang muan lo suah kong ki-ap uh, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hi, Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. An ne ni-in ah maw, hallway-te le a pualam ah zong ne thei hangin ah hih sungah lutpih lo ding maw. In amau zong om pian uh ahih manin a sungah lutpih kei ni-in ah, nitak lam maw, nai, i man baih lel ah, kipan baih lel ni, i man hun hun ah ci mai ni maw.